Welcome to this channel. Click to subscribe, also don't miss another video in this channel. Ngaben mekingsen ring geni dilakukan bila ada warga meninggal, jenazah langsung dikremasi. Namun, nyekah atau ritual mengembalikan unsur Panca Mahabhuta dilakukan beberapa tahun mendatang. Di mana ngaben mekingsan ring geni merupakan sebuah bentuk upacara pembakaran jenazah di mana roh atau arwah dititipkan sementara pada Dewa Brahma atau Dewa Api sebelum menjalani upacara selanjutnya, yakni ngaben masal, agar bisa menyatu dengan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Salam budaya. Nunas panugrahan ring Ida Betara sami. Yéning sampun, durus tunggal. Yayasan tunas panggén panyumbang sané kakenehang malebos rika ring Sor Dayon. Awak wangsu pada. Jangkep tirta sami pacang kamargiang ring layon malebos-bos riwus punika. Sané mangkin dados Iratu pasanakan dumun, wangsu pada pacang kamargiang ring linggih Sang Mangku, riwus punika wau semeton pacang nedunang indik tirta-tirta sami ngadeg ring layon mangda dados kamargiang wangsu pada. Saat pelaksanaan upakara, digunakan tirta pengkingsan, dan apabila telah menggunakannya, maka sewaktu-waktu dapat dilaksanakan upakara ngaben. Apabila tidak menggunakan tirta pengkingsan, maka upakara ngaben tidak dapat dilaksanakan sebelum setahun tercantum di lontar Yama Purana Tatwa. Lanang utawi adiknya boleh. Pacang méwakang citra jati. Terus angga yayasan. Bapak Ibu sareng sami yang sampun dumugi pamargi yadnya iriki pamargi antar, risampun malebos genine ageng sami mangda masaja pamargi yadnyane Ratu utawi ngeseng pamargi iriki. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Thank you.